Bonsoir, c'est votre ami Francis Cabrel. Poète des arbres, des dames, des chemins, des cailloux. Le thème de mon nouvel album, c'est vrai que j'aime les cailloux, les pierres, les rochers, les galets, le sable, les roches, les cailloux. Je suis un chanteur minéral. J'ai dû avoir des calculs dans les reins pour aimer autant les cailloux. Et j'allais dans un endroit que vous connaissez bien, c'est... la cabane au fond du jardin. Moi j'y vais quand j'ai besoin. C'est un charmant petit trou, tout entouré de cailloux. Et il y a des mouches qui bourdonnent, des abeilles qui frelonnent. Il n'y a pas de tout à l'égout, alors on me fait sur les cailloux. Mais c'est un charmant petit coin, ma cabane au fond du jardin. Elle trône tout au bout d'un chemin plein de cailloux. Il y a un arbre juste à côté, c'est pratique, on s'essuyait. Si c'était un acacia, avec les feuilles on pourrait pas. Elles sont bien trop petites et les épines ça irrite. J'aurais qu'il y en a qui ont essayé. Même les dames l'aiment bien. Ma cabane au fond du jardin. Accroché au clou rouillé, il y a du journal déchiré. Et quand on est constipé, on le lit pour patienter. Pour se laver le derrière, on file jusqu'à la rivière. Elle est pleine de cailloux qui dansent, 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 encore dansent dans les remous. Elle est belle, tellement, tellement, tellement belle, comme le matin. Ma cabane au fond du jardin. Cabane au fond du jardin, je lui dois tous mes quatrains. Dès que j'y pose mon prose, immédiatement je compose. Et ce coin de paradis, un jour ou l'autre sera détruit. Et je ne reverrai plus mes belles planches vermoulues. Elle sera l'objet de mon chagrin. Ma cabane au fond du jardin. Et même si on la détruisait, je l'aimais, je l'aime et je l'aimerai tellement.